Hi, I'm Udit Narayan. Hi friends, this is Alka Yagnik. Karmor benglong pini Ramadan ke alo ilitum kar belunjir bulbul industri long kecet tangklong asingatum Udit Narayan Alka Yagnik Lapen Zubingar Anparata Asamis long kecet tangklong asingatum ilitum kar belunjir long nang lundun lo lasi pini ke alang tum amben haile labang su Ramadan pelang iglo nang tutang ti video le start iglo nang kecet tangklong bulbul asingar Lapen Asamis asingatum ilitum karbi alunjir long alang tum nang lundun lo alang tum amben ke lai ken lo Udit Narayan Alka Yagnik Zubin Gar Papon Lapen Dibujit Saha Mangun benna song lila bong lika Lapen Asamis long kecet tangklong asingar tunun seme ilitum karbi alunjir long alatum nang dunun lo alang tuamen ke lai ken lo Bornali Kolita Subhasana Tapta Lapen Diblina Deka Lai tum hen lo kecet tangklong bulubud long Lapen Asamis long nakilundun atum iglo ilitum karbi alunjir long Nantum lado anamong pen kolobang so singar pan sinantum asik karjumin nai lo mate karjuben nantum kolobang so singar pan sinantum kanang sing samdun nalo alang tum kiluna lunjir nantum komen box to kana sinikta nantum nason kai ki karbi englong pen onam chat tangklong video mate actor actress vidulang iverte nantum handshake channel observan subscribing non